Республикӑра паян Раҫҫейӗн экономикине ҫӗнетес тата инновациллӗ аталантарас енӗпе ӗҫлекен Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи канаш ларӑвӗ иртрӗ. Унӑн ӗҫне Дмитрий Медведев премьер-министр хутшӑнчӗ. Республикӑна ҫавӑн пекех министрсемпе вӗсем ҫумӗсем, регион пуҫлӑхӗсем, инновациллӗ ӗҫлекен предприяти ертӳҫисем килсе ҫитнӗ. Хӑнасем чи малтанах Хӗвел пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Аса илтеретӗп, вӑл ҫутҫанталӑк вӑйӗпе ӗҫлекен электропанельсем кӑларать. Паянхи кунччен тӗслӗх модульсем тунӑ. Паян вара вӑл промышленноҫ шайӗнче ӗҫлесе кайрӗ. Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи канаш ларӑвӗ кунтах иртрӗ. Унта ӑс-хакӑл пурлӑхӗ енӗпе патшалӑх политикине пурнӑҫа кӗртесси пирки калаҫрӗҫ. Кун пирки пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче тӗплӗнрех.